Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Jɛn gua̱a̱th dan la kɔn a go̱r dee kɔ ruany liŋ kɛ jɛ kɛ tin tuɔɔk rɛy wecdan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi lɛr banɛ liŋ, lɛr mi pay lat. Kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit nhɔkä jɛ luŋ ni wä dee subscribe. Bä dee jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk ji̱n mi ti kɛ live video gua̱a̱th mɛ bi go̱r ni wä bi mi tɔt bi ja gɔri, koti kɔn kɛ chat room mi dee raan dee lɛr dee jɛ lar thin gua̱a̱th mɛni. Mi ruac kɔnɛ ca lɛr mɛ ca jɛ lat, ca lat ni wä rɛy wec kä Juba, kä Yei, kä IDP camp, ŋäc kɔn camp dan tin wä ti kɛ thin, ci ko̱r cɛ tuɔk thin in bini, Kam Dɔk community kɛnɛ Lake community. Ca lat ni wä ci naar muc kɛ buɔt, kä tëë kɛ rik ti ci tuɔk bä thin ɛn rik ko̱r ɛmɔ. Gua̱th mɛn ca lat wä ci nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k, ci kɛ li̱w thin, kä jɛn IDP camp, ɛn ŋäc kɔn mɛn te kä Yei, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ramadan lat nɛ mi, Doctor Joseph Mainy Tuel. Ŋäc kɔn ɛ Doctor Joseph Mainy Tuel, payɛ woc. Payɛ woc thiaŋ Salva Kiir Mayardit. Kɔ ŋäc kɔn ɛ jɛn governor ɛn Kɛp, mɛn Kɛp Unity State. Ca gua̱dɛ ca wut diɛn ca jɛ lathin. Cɛ lat gua̱th mɛ jɛn lar mɔn wä cɛ wä kä kɛm in tämɛ. Kä cɛ wä ruac kɛ gua̱th dan in ci na nyiny thin, cɛ wä ruac kɛ ni kɔn, mɛn tɛla community Nuɛri, Dɔk kɛnɛ Lake. Ci kɛ ŋäc kɔn wä ci ko̱r mɛ cɛ kɔn tuɔk kɛ gua̱th ci wä mɛ ŋäc kɔn in wä ci kɛ kɔn nyiny kɛn community da̱ŋ rɛw ti. Ɛn tämɛ ci community da̱ŋ rɛw ci ko̱r ci kɛn nyɔk, kä ci nɛ da̱ŋ diɔ̱k ci kɛ li̱w thin mi ruac kɔn ɛn tämɛ. Ci puɔ̱nydɛ ɛn Doctor Joseph Mainy Tuel cɛ wä rɛy kɛm kä ko bɛ ko̱r mɔ bɛ jɛ wä kap cuɔ̱ŋ. Mɛn dee kɔn ku lat gua̱a̱th mɛ ɛŋu mi tɛrkɛ. Ɛmɛn tëë nuɔ̱ɔ̱ri jɛ mi la thia̱k ni wä bikɛ rot yɛn näk kɛ jɛ mɔ, ɛ duɔ̱ɔ̱m mi tëëdi. Cieŋ ni mɛ ci Doctor Joseph Mainy Tuel wec ja̱ŋ cɛ wä rɛy kɛm kɛ mɔnɛ, ca la do̱ cɛ ruac kɛ kɛ ba, dundo, ŋotdɛ ko wa lɔc nath, lɛsɛ ɛn wi̱ni. Ɛnɔ. Ca la do̱ nɛmɛ ɛn riɛk mɛ tuɔɔkɛ kɛ Saturday, ɛnɔ. Kan ta̱a̱ tuɔɔkɛ jɛ lo̱ŋ ka̱n ŋa̱c. Ɛn gua̱a̱th mɔ, cu police tin kɔn tin te kä camp, kä IDP camp, cu kɛn nɔ dee kɛn a dee kɛn kap cuŋ dun wä kɛn kɛn ɛ luɔ̱ŋ, kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ci Doctor Mainy Tuel ca cu cɔl ko tëë rɛy wec ki Juba ca jiök nɔ wër gua̱a̱th mi bi nɛɛk ko bi kɛ wut wek, la community Dɔk kɛnɛ community Lɛr. A jɛn wäkɛ jɛ, gua̱a̱th mi ɛn rɛy ko̱r mɔ ci nɛ diɔ̱k cikɛ li̱w thi̱n ɛn tɛmɛ mi ruac kɔnɛ ni. Ɛn gua̱th dan tuɔk ri mɔ thi̱n, kä kɛm ɛ Central Equatoria State, ko jɛn gua̱th dan ti kɛm ti thi̱n kä Yei, ŋäc ram mi ŋäc Yei, dee ŋa̱c jɛn gua̱th dan ti kɛm ti thi̱n. Ki la kɔn a cɔl a rua diɛw jɛ. Ɛn gua̱th mi, ci ko̱r mɔ yu tuɔk thi̱n. Ŋäc kɔnɛ kɛ kɔr pɛn thi pay mëë dan ci na li̱w thi̱n bä. Ɛ mi tɛr kɛ ni ɛ ŋa̱k nɔm ni jɛn, mi ca ŋa̱k nɔm ca jɛ ŋa̱k. Ɛn gua̱a̱th mɔ, cu ko̱r mɔ cu tuɔk thi̱n kä cu tekɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n. Ɛn tɛmɛ mi ci lɛ tuɔk ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛn wä bi Nuɛri bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk mi nak kɛ. Näk kɛ rɔ̱diɛn kam ni kiɛn Kam Dɔk kɛnɛ Lake community go̱o̱rɛ guic mi guam mi dee jɛ guic kɛ jɛ. Jɛn, mi ɛ politic, kiɛ siasa kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Go̱rɛ jɛn ɔ dee Nuɛr dee kɛn guic ɛ gɔaa. Mɛn ku kɔn lɛ guic ɛ loŋ, Nuɛr ŋu mi la thia̱k ni bo̱o̱r rɔ̱diɛn näk kɛ jɛ. Nɛ ɛn gua̱a̱th mi ti kɔn thi̱n mi cɛ ben kamdan la Nuɛri bi naar näk. Yɔ mi kamdan kɛ juɔr ci kɔn nyiny kɛ kɛ. You know, la kɔn rɔ̱dan rom, ba wee na ci nyiny na ci tenɛ kɛ yɔ kɔn Nuɛri thuk kɔn rɔ̱dan. Ɛn mi ci tuɔɔk, wi̱ni mi kä kɛm IDP, go̱rɛ gueny mi gɔaa, ci kɛmɛ ci kuäär ɛn pay woc ni Doctor Joseph Mainy Tuel, wec ja̱ŋ mi cɛ wee gua̱a̱th mi, dɔ̱ŋ bɛ nɔmɔ bɛ jɛ rialikä, kiɛ bɛ jɛ woc. Mi ɛ siasa min te wi̱ni, go̱rɛ jɛ gɔaa nɔ Nuɛr community kɛɛliw dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl, dee kɛn mɔ, dee kɛn kap cuɔ̱ŋ riɛk mɔni. Lɛr mɛ ɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ jɛn wä bä, dee kɔn diaal dee ni ruac thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di lian wä dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kam ni kiɛn. Ni diaal kɔn tin lat kɛ mi cɔɔd lot, mi kɛ ŋuɛni, kiɛ ti dit go̱rɛ jɛn wä dee kɛ thiec. Kɛ ci ŋuan ci kɛ rɔ bia nyɔk a mi rep kɛ rɔ diɛn ni ciaŋ ni ciaŋ. Kɔn ɛmɛ tämɛ cɛ tuɔk ɛ gua̱a̱th dan tämɛ cɛ nyɔk ɛ tuɔk. Mi kan kɔn kap cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ ɛ Nuɛri kä rɔ̱diɛn, bɛc ɛmɛ. Cäŋ ni mɛ ca Central Equatoria Police ni ca naŋ thi̱n ɔni, ŋot ɛ bä cɛ dee thuɔ̱k. Nɛmɛ go̱o̱r ni di̱t kɔ bikɛ nyuur thi̱n, ala di̱t Nuɛri, kɛnɛ ti kɔn la kua̱r kɔn tin yan kɛ community da̱ŋ rɛw. Dɔk kɛnɛ Lake community dee kɛ nyuur kä dee kɛ ruac ɛmɛ, dee kɛ rialikä. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn go̱r dee kɔn kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Go̱r nɔ bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, banɛ lɛ ni luny jɔk nyɔk kɛ mundɔ diɛn, ni bia tekɛ mal. Bye bye.